Welcome back to my Amar Thu YouTube channel. Pini nanglitum pen paklangji video ke isi phere meme video di. Phere meme kopi pusi phere meme ma neli nangpaklangpo. Chove kangting pen di 9 PM along pen itum Karbi Anglong Dokmoka Chandrakona havar ingnam api mati ingnar api nangchok pen penang an ahem palangno penang an ahem sok chokang pen kami pe lapen ke phere meme nelitum kepangthang sami meyang longle 9 PM pen itum atap 4 o'clock an labangso pi itum inglong an kethom di. Lasi labangso video nanglitum nanglangdun tha kecheng video papar bitin pen labangso kami nangtum pen paklangpon pameme dedi athema labangso phere meme bangso pi di, mun hem tot lapu kali, monit aphan sitame penang an kethang lo dolo, bangphu bangpho lo dolo, nelitum along mana bahani lo lapu kathak si pu. Lasi labangso ketho photo sitame itum aphan paklang sita kove ke ibahak kimi, kove abang ke la-an abang ke nelitum abang kopi, pon sitame jupang kan nelitum meyang longle dolo. Lasi la labangso ingnam api nangchok pen nelitum penang an akesung dolo, non chot pu kali 7, 8 years dolo labangso ingnam pi nelitum along lason kevang abang di. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat atum sitame nanglitum labangso video share tha, pen pachethang tha, atum an nelitum aphan forest lason fencing wall sitame nelitum aphan lason me-o-e, forest atum sitame a-duty cheklem abang di, nanglitum sitame vangpo malomso asonsi nanglitum chot kri sita jupang kapang tha nelitum la-an meyang longle pusi nang nangdun longle. Nangdun nangve, kove le thot ta nanglitum ta malomso abang pen nangdun di, lasi labangso video share tha, tangte neli a-video nangpaklangponpo. Nongve le thot ta nelitum Chandrakona area along, Romirdan along ingnar nangchoklo. Lasi non ingnar lapusi dolo, neli nangpaklangpo. Ingnar tame phere meme, nanglitum ta chinilo, nanglitum news along tame theklong tahai po. Monit aphan sitame paphover titi sita labangso ingnar phere meme lo. Ta non apor si labangso ingnar tona tong do ne, athema phere meme do. Sok kadokave chupila bitik lapen monit aphan tame parisim de titi. Lasi kadokave sitame labangso a-video nanglangdun tha. Lasi non nelitum kona tong do ne ridun bom. Non sitame phone nang-call lo jo. Kosari hem kipri lok lilo. Tangho, lasi dak nelitum sitame kecherapdunji aphan dunlo. Yo. Dia nangtum nanglangdun bom lo pu. Ajo non hejong kevang, alanglitum hem sitame phalangno tekang dak lo jo. Nanglitum lang, ingnar abang nelitum non theklongle lang, nangsi ridun bom lang. Lapu pensi vanglo. কোনফালে গৈছে? Oh, dak lo ho jo. Nanglitum lang, sono jo phalangno tekang lap lo hem. Phere meme, lasi nelitum sitame non ridun bom lang, kona tong dun ne jo. La hem de ta tong plipin de lo, nanglitum nanglangdun bom non. Dunpo neli tame. Sonsi adon adon, ma monit aphan sitame theklonglo sitame labangso pi phalangno tekang de titi, adon adon sitame phalang lap ti. Nanglitum tame nangdun tha, nanglang tha de. Theklonglo ma, theklonglo ma? Ha? Ingnar ta ripik hi damjui, hi damjui ti yo. Non an ta theklong pameme lang yo, ingnar hangtum aphan paklangpi kali. Ahormu ke, kona kona tong dun ne. Oh, dak si dolo dei. Natong dun ne ho. Kopo la kai? Hapu na apang do joi pola apang. Oh, la noi ho. Oh, la noi ho, nangtum arjulong ne, arjulong ne. Oh, nangtetpo. Lage, lage. Itum theklong le, theklong le. Dak dolang, dak dolang. Si dolang, itum theklong le, theklong le. Ainar sire begi hidamjui hidamjui titi. Nangtum theklonglo dei. Kadokave tame. Channel along nangtum subscribe tha. Dei, phiri meme. Yo, nangtum pen theklonglo dei. Lapusi kekat lo yo. Non konat tong done pangthek tu thekthedetlo. Yo, pai dona saklaplo. Yo, kita lang oh. Non ridun lang konat tong dolo ne. Ah, आगे पीछे। Oh, lake ingnar lo ke yo. Garen hadak sorpret lo ne me. Sorpret. Nalo. Lang yo, keng bot side lo, par phit lo non ke yo. Labangso fencing ari, la fencing ari si sapso resep lo seta la-an ke pulang yo. Parplot lo non ke yo. Long nadam di lo. Ante koson lo, donmarli atum dei, nanglitum theklonglo, non het jong la, ingnar ta kepar ta dei, kove 9 o'clock pen akevang, non adap 3:54 anlo, halabangso ingnar inglong nangkechedam dei, nanglitum ta theklonglo, lapen nanglitum aphan isi diya chohanglo. Athema labangso ingnar dei, nangpaklang dolong pame-edetlo, bonta paklang dolong pame pusta nangtum ta mathatha, labangso ingnar ke malu mala kali, non ta lahai jonvet akevang si penang an ahem phalang nutekanglo. Nangtum pen neli long theklong tahai lo, neli video along penang an ahem pakla phalang nutekanglo, penang an amonit aphan sitame phalang nulo, lasi phiri meme adung anta latum laso ingnar aphan pet ahi dei. Lasi nangtum theklong pame-edet tahai po, lasi nangtum aphan diya po pusi dingthelo. Tangte pini a-video dei, non ke jo 4, 3 anlo jo. Tangte pini video ke la-an lo, neli channel nanglitum subscribe po pusi dingthelo. Tangte nangtum ke pini ke la-ansi than thek cholo, mek ta jang longle pen na yo, mek ta jang dam hela te.